Amo tam sana? Tam sa? Hai, pa, siko, borok siko sara phaio. Thik tongo. Ei to. Mo sana fit pa. Debra de, debra sijak de. Joto kisa kisa. Sijak de de. Yang bwskang, bwskang, bwskang. Bwskang sara de. Bwskang. Mo design bla. Machine bai, machine bai, machine bai. Hey, nina bwskang bo phone kam khai. Da kisa yang khna kisa hai khe khai. Da. Asla kam kaham tong ha. Tongo, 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 tongo. Nongni o kamini bumung? Kamini bumung? Ni paran mung tamo? Sipaipara. Rini mung? Bo PS ni bisingo? Lephunga na? Norok motor tam khaini bagwi khokmani? Ha? Tam bagwi? Phekjaknai manwi bai norok kai gwdaljak da? Yak phunukla. Bwswk bisi rok kakha nwng wngtwi hai phekjaknai manwi rok bai? 5-6 bosor. Boro bisi mang kubo. Ha? Para rok mano. Para rogo. Sa phal? Hingke tei? Town rogo bazar rogo mano na? Bo bazar mano bo? Ha? Mohanpur side o. Samni yago bumung rok da man? Nge bahai khe norok thangwi paisa? Ha? Ge customer hinwi sini hai se bole nongno nukhani ringo. Sini ta customer hinwi. Hei naha kaisa koita rok naha norok? Rang kai bahai khe phai norok? Tama kam rok khaisa norok? Cement rok kam. Hingke norok samung se tangwi chai tongo, hingke phekjaknai manwi bai tamni bagwi amtwi hai khe kobol khasa. Lama, lam hamya norok saise man tongo, hingke amtwi hai khe tini ni salo nokno amtwi hai khe nokni kariui tuui amtwi hai khe wngna se nangla khamu nokni je boyoso. Nwng khe kaijajak da dara? Kaijaya kho? Hingke nwng khe lam kaham o da himna muchung na lam hamya o tong sinai? Ha? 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 Tei naliya. Je tini motor kwmao hwnwi bongno rom tongmani borok da soi soi khe khok. Borokno khogo mane obo khe borok Goria musumo khulokka, hingke miya phalikya, hingke bongno swngkha, hingke borok gosika. Hingke gosima pore chwng pura puri todonto khai mane ekdom mankha muk, ekdom kono motor abo o porman soho mankha. Bo jaga tabuk o motor sabno phalikya? Motor hingke abo wng kota Potik Sora o. Potik Sora o. Potik Sora aro Bangasora dogan tongkho, aro phalik hini borok gosika. Hingke o motor hingke tabuk government ni hoite solar plant rwui, kisti khaina bagwi. Kisti ni bagwi o motor ta. Kisti ni bagwi rwjak mani borok khogwi. Obo simna kwmai tong noni kami amchai rogo. Kwmao bising bising abo iko twi nungjanai motor nokni abo kwmao plus aboni bisingo twi wngkho. Labar script to tonwi si maliya, phoran si maya. Hingke bagani 50 se khokjagwi tongo, omo hai obostha o tongo. Tabuk nongni amchaio to borok seljai tongkha, chini amchaio no omtwi hai khe swngbai swngno paio, swngbai swngno pai chalaio, phalo. Omtwi hai khe seljai tongkha, o je phalnai no khe tabuk swk jora norok naitugwi tamo kari maya. Phalnai no khe rom maliya, romna thangmani, tabuk kharjak. Mane age pore romwi jaban bono bo chesta ma nainai. Mane bo to bwswk din le khari tongma naiba. Boton ma phaina bile salsa le nogo. Aphuru romwi ba bwskang digi government tam sorkar police ni yago yapharwi ma rwlainai. Bwskang digi yapiri nongni kamini borok rok hoito ba bwndai hai khe yapiri semung hoito ba sana muchung. Obono ang khe kok kwcharna muchungo, mane o wngkha hamya jinis no naya karwi kaham jinis khe thangkha khe ba sao ta. Mane phainai generation ni chwrai rok bo bono bongno nugwi ni swrwngnai. Borok yakar khe ba belai no sanai ta, mane para protibesi abo salai kolai kaham khai. Nini mung? Ani mung Sukumar Debbarma. PS khe? PS Lephunga.